Chanson d'environnement. Une chanson de Monsieur Georges Moustaki. Il y en a qui vont se souvenir de l'album avec le gros visage de Monsieur Moustaki. Une chanson pour les enfants qui naissent et qui vivent entre le bitume et l'asphalte, entre le béton et l'acier, et qui ne sauront peut-être jamais que la terre était hier un grand jardin. Il y avait un jardin qu'on appelait la terre. Il brillait au soleil comme un fruit défendu. Non, ce n'était pas le paradis ni l'enfer, ni rien de déjà vu ou déjà entendu. La la la, la la la, la la. Il y avait un jardin, une maison, des arbres, avec un lit de mousse pour y faire l'amour, et un petit ruisseau roulant sans une vague venait s'y rafraîchir et poursuivait son cours. La la la, la la la, la la la. Il y avait un jardin grand comme une vallée. On pouvait s'y nourrir à toutes les saisons. Sur la terre brûlante ou sur l'herbe gelée, et découvrir des fleurs qui n'avaient pas de nom. La la la, la la la, la la la. Il y avait un jardin qu'on appelait la terre. Il était assez grand pour des milliers d'enfants. Il était habité jadis par nos grands-pères, qui le tenaient eux-mêmes de leurs grands-parents. La la la, la la la, la la la. Où est-il ce jardin où nous aurions pu naître, où nous aurions pu vivre insouciants et nus? Où est cette maison toutes portes ouvertes que je cherche encore et que je ne trouve plus? La la la, la la la, la la la, la la la, la la la. Merci, souvenir de Moustaki. La prochaine pièce est un message de Monsieur Serge Reggiani qui s'adresse aux dames de 40 ou 50 ans qui ont eu des enfants, les filles. Et aujourd'hui, les filles ont 20 ans. Votre fille a 20 ans, que le temps passe vite, madame, hier encore, elle était si petite, et ses premiers tourments sont vos premières rides, madame. Et vos premiers soucis, chacun de ses 20 ans, pour vous, à compter double, vous connaissez déjà tout ce qu'elle découvre, vous avez oublié les choses qui la troublent, madame.
et vous troublait aussi. On l'a trouvée jolie et voici qu'elle est belle pour un individu presque aussi jeune qu'elle, un garçon qui ressemble à celui pour lequel, madame, vous aviez embelli. Ils se font un jardin d'un coin de mauvaises herbes, nouant la fleur de l'âge en un bouquet superbe. Il y a bien longtemps qu'on vous a mis en gerbe, madame. Le printemps vous oublie. Chaque nuit qui ressemble à chaque nuit semblable, pendant que vous rêvez vos rêves raisonnables de plaisir et d'amour, ils se rendent coupables, madame, de leur tendre délit. Mais coupables jamais n'ont eu tant d'innocence, aussi peu de regrets et tant d'insouciance, qu'ils ne demandent même pas votre indulgence, madame, pour leur tendre délit. Jusqu'au jour où peut-être, à la première larme, à la première peine d'amour et de femme, il ne tiendra qu'à vous de sourire, madame, madame, pour qu'elle vous sourie, pour qu'elle vous sourie. Pour vous, mesdames, merci. Les blés sont mûrs et la terre est mouillée. De grands labours dorment sous la gelée. L'oiseau si beau hier s'est envolé. La porte est close sur le jardin fané. Comme un vieux râteau oublié, sous la neige je vais hiverner. Photos d'enfants qui courent dans les champs seront mes seules joies pour passer le temps. Mes cabanes d'oiseaux sont vidées, le vent pleure dans la cheminée, mais dans mon cœur je m'en vais composer l'hymne au printemps pour celle qui m'a quitté. Quand mon ami viendra par la rivière au mois de mai, après un dur hiver, je sortirai bras nus dans la lumière et lui dirai le salut de la terre. Vois, les fleurs ont recommencé, dans l'étable crient les nouveaux-nés. Viens voir la vieille barrière rouillée, endimanchée de toiles d'araignée. Les bourgeons sortent de la mort, papillons dans des manteaux d'or. Près du ruisseau sont alignés les fées, et les crapauds chantent la liberté. Et les crapauds chantent la liberté. Merci. Monsieur Gilles Perrault. Bonne fin d'après-midi à tous, merci. Gilles, on a une bande spéciale. Okay. Tu pourrais-tu nous en faire en nombre une petite? Il paraît que ça donnait des frissons à Lise. OK. Si tu en as une petite à nous offrir, ça nous ferait plaisir de t'entendre encore une fois.
Belle surprise, ça, hein? Une pièce de Jean Ferrat. J'ai eu l'occasion de le rencontrer, serrer la main, le remercier pour ces belles chansons-là. Ils quittent un à un le pays pour s'en aller gagner leur vie, loin de la terre où ils sont nés. Depuis longtemps, ils en rêvaient de la ville et de ses secrets, du formica et du ciné. Les vieux, ça n'était pas original quand ils s'essuyaient machinal d'un revers des manches les lèvres. Mais ils savaient tous à propos tuer la caille ou le perdreau et manger la tome de chèvre. Pourtant, que la montagne est belle, comment peut-on s'imaginer en voyant un vol d'hirondelles que l'automne vient d'arriver? Avec leurs mains dessus leur tête, ils avaient monté des murettes jusqu'au sommet de la colline. Qu'importe les jours ou les années, ils avaient tous l'âme bien née, noueuse comme un pied de vigne. Les vignes, elles courent dans la forêt, le vin ne sera plus tiré, c'était une horrible piquette. Mais ils savaient des centenaires à ne plus que savoir en faire s'ils ne vous tournent pas la tête. Pourtant, que la montagne est belle, comment peut-on s'imaginer en voyant un vol d'hirondelles que l'automne vient d'arriver? Une chèvre et puis quelques moutons, une année bonne et l'autre non, et sans vacances et sans sortie. Les filles veulent aller au bal, il n'y a rien de plus normal que de vouloir vivre sa vie. Leur vie, ils seront flics ou fonctionnaires, de quoi attendre sans s'en faire que l'heure de la retraite sonne. Il faut savoir ce que l'on aime et entrer dans son HLM, manger du poulet aux hormones. Pourtant, que la montagne est belle, comment peut-on s'imaginer en voyant un vol d'hirondelles que l'automne vient d'arriver? Monsieur Gilles Perrault. Merci à tous, merci. Merci, Gilles.